Nej kuj so so qab tau dej nrog wb mus thiab os, yog nej ho los tsis tas wb tus caum thiab na. Ces txhob tau nej los pab saib na. Nag hmo dab laug nkawd tuaj yuav khoom hauv Vias no, nkawd yuav mus tsev na ces nag hmo tsaus tsaus ntuj ces ho mus tos nkawd los ces ho tsis tau yees peb saib. Ces tag kis no nkawd yuav pais tsev no ces sawv ntxov xa nkawd pais tsev. Wb niag ntxhais twb tsis tau sawv los ces muab npaj qhav tsa sawv xwb lauj. Tso hnab los tsob tsim, tso hauv nruab nrab, hauv nruab nrab ho lawm no. Ces ho los tsom tsom li no seb, sawv los qhov muag dub nciab puas no koj na los. Nws twb tsis tau sawv ces muab tsa sawv lawm. Ces los tsom tsom li no rau peb sawv daws, nej ho so qab taug lw nrog wb mus thiab os. Yuav xa nkawd pais puag tim tsheb los fais ne yom. Nyob zoo na, yog tsam no peb tawm tuaj pais lawm. Sawv ntxov cuag li ces tseem tsis tau muaj tsheb li. Ib ntsis 7 moos ces rau 8 moos ces tsheb coob coob thiab tsheb tig tig nag lawm. Tsam no no ces tseem tsis tau muaj tsheb. Peb sawv lig lig ces tsam no peb twb tsis tau noj tshais na, nyuam qhuav ua mov rau pem xwb. Tsis tau noj tshais li, txog tim tab laj tau pais mus saib seb tau tuaj muag mov tes, tab laj tsis tau noj mov. Sawv ntxov dhau. Cov tus ntxhais muab nws nyob nqa zog thiaj pom mas. Ntxhais nyob nqa zog, twb tseem tsaug zog los ces muab tsa sawv xwb na yom. Nkees nkees ne, twb tseem nkees nkees ho. Ces dab laug los. Peb hnub peb mam pais tsev yom. Peb hnub yuav txog peb caug peb mam li pais yom. Nco tsev thiab lauj, tuaj ntev ntev lauj. Ntxov ces sab nraud twb pom kev tsis tau tseeb. Tus laj maj ua si heev heev ne. Ces koj maj ces koj hais kom cov niag uas yus yuav pib paj lug ntawd yuav rau yus no ces laib sai tshaj plaws li. Tsuas pib los laib tas li. Xub ib peb yuav tuaj kiag peb muaj plaub tsib leeg peb maj li maj. Peb tuaj txog pem yog 10 moos 11 moos ntawd, es peb yuav mus thiab 1 2 moos ntawd no lawv tias puv tas, thiab 5 moos ham 7 moos los puv tas yeej tsis muaj ib qho li lawm. Yuav yog tag kis lawm xwb, tag kis los sawv ntxov twb tsis laib, tseem yog tag kis tos lees thiab no ces peb nyuaj nyuaj siab. Pais tsheb me los deb dhau mus tsis tau li thiab. Ces ua ces ib chim ces cov pog muag pib ntawd yus pab hais lawv ces lawv tias, yog ntawd kuv mam mus yuav rau koj no, tib pliag tsis yuav laib tas rau peb. Nyob ntawd peb tsis laib mus cov lig, peb tsis laib mus cov 5 moos. Lub ntawm no sis lawv tsis tau tuaj qhib, nyob hauv no tau kuv mus saib. Mus saib cov lawv tuaj qhib no. Nyob zoo na yom, tag kis no peb sawv tau muaj ntsis lig ces los txog tab laj no nres yuav ib qho su rau dab laug nkawd coj mus ua su rau no na. Ntev ntev mam tuaj txog ib zaug ces yuav yuav ib qho. ສະບາຍດີ ມີໄກ່ຕົ້ມບໍ່? Tsis tau muaj yom. Tsis muaj ces ntshe wb lam yuav ib tug qaib ci pem no rau nkawd. Yog muaj qaib vom ces yuav qaib vom thiab no tab sis mas tsis muaj qaib vom ces ntshe yuav ib tug qaib ci yom. Yuav tus no, yuav tus no rau nkawd na. Ntev ntev nkawd mam tuaj ib zaug. Yuav ib pob su rau nkawd tso. Niag tag nag hmo nkawd los, los tau, wb tsis paub thiab ces nkawd ho los thaum ib nyuag lig zog thiab no ces wb thiaj li tsis tau npaj dab tsi li ces tsaus ntuj tsis tau npaj dab tsi li ces tag kis no ho yuav sawv ntxov thiab lauj, yuav sawv ntxov pais thiab lauj no ces kuv thiaj li npaj tsis tau ces nyob hauv Vias no los npaj kam noj pem hauv nyuab nyuab thiab ces wb thiaj npaj tsis laib, kuv thiaj tuaj yuav tab laj no xwb na. Au khaub dai, au xib phan dua dai thau dai. Au pho xoom khun kin. Ib pob mov thiab yom. Au xaus li. Ces los muab tsom tsom li no rau peb sawv daws saib xwb ho soj qab taug lw nrog wb pais thiab. Wb xa nkawd mus kom txog tim khium tsheb los fais, ces wb mam li rov qab los tsev na yom. Ces ib tsoom niam tsoom txiv, nej kuj soj soj qab taug lw nrog wb mus thiab, ces nej ho los tiv tam wb cov caum thiab na. Ces ua tsaug ntau kom nej los pab saib. Tsam no yuav laib na yom, yuav laib ces nej ho rov qab, soj qab taug lw nrog wb mus dua. Tsis yog, nag hmo nruab hnub kuv qheb cia. Txoj kev no nkag mus. Nkees nkees tsaug zog xwb os. Ntxhais ho nyiam cov es lawv hais lus rau nws xwb. Tsis, cov txij kom tus mas ho nyiam cov yawm tub thiaj ua heev heev rau nws saib. Ntxhais ua heev twb ntshai luaj na. Ua nyiam los. Qhov no ntxov kawg li thiab lauj. Lub fais dees no sawv ntxov no lawv tsis paj diam. Lawv paj diam tsaus ntuj, lawv paj nruab hnub xwb tab sis mas yav no ntuj no tseem tsis paj. Tsheb coob tshaj ntu no mas ntu no thiab lub fais dees loj tom no. Ntu no mas lawv maj mus tim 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 ob peb zaug mam li mus txog tom, txog ntawm thawj. Txoj niag kev puas yog? Yog peb nyaib los ces peb los nyob txoj kev no tod lawm. Kuj tsis deb thiab, ib nyuag qhov tom ntej tod xwb. Kos Loos lawv nyob qhov no tod ne. Kos Loos lawv nyob txoj kev no tod. Nej muaj ob tug kwv tij Hmoob tuaj nram Nyab Laj tuaj, xav pom Kos Loos heev, coj mus saib Kos Loos, ib ceem coj mus saib Kos Loos, nrog Kos Loos tham, Kos Loos mas nyiam. Kos Loos mas nws yog ib tug nws muab hais ces nws ua neem tas los ces leej twg los yeej tsis keem cai na yom, thiab nws yeej tos qhua zoo, thiaj li peb mus nrog nws tham, tham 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 ces tau 2 xuab moos npog peb mam li los. Twb Amelikas thiab yom? Nyuam qhuav mus Amelikas hnub hmo. Saib saum tub yees saum tham nab kob saud twb muaj ib thooj nqaij ntsis tseem nyob saud, muab coj rau dej muab hlais kib nej noj los tau, cas los tau. Ua tsuag tsuag qhov zaub qhov mov, tsa kom yeej nkawd sawv los tu nkawd tus kheej nram qhov chaw tej tiav tiav ces koj tsuag tsuag ces daus kiag mov rau nkawd noj, koj tsis tau xav noj los daus kiag, cia li noj ces koj mov rau muab zij, lub phaj coj daus tho mov tso rau hauv kom txias zog ces muab tso rau hauv, yeej tsis muaj tsis ntim zeb pliag. Nej puas muaj nyiaj? Xyoo no cov Hmoob Nplog mus Kas coob kawg yom, xyoo no yom. Xyoo no yog ib xyoo mus coob tas. Tais roj yog twb yeej twb tshuav, cov lub taub tas ces muab cov twb yeej kib. Tsis paj tshais tsuag lawv tsam lawv tsis tha no. Tom ntej no mus tsis nyuaj los? Xav kom mus saib nyuaj peb tau lub zog tid. Lub zog tid. Tsis tau xyoo mas los. Li thaum tij laug wb los nram ub los wb hais kom cov kwv tij tid tos wb mus ua zog tso, tsuas yog lawv pab yees yas rau yus kom yus mus tau xwb, nqe koj nqe ub nqe no yus mam tuaj. Es tsuas lawv pab yees yas kom khov rau yus, yus mus ua zog. Koj mus, yog yus cov hluas no mus paub phas xas Kis me ntsis na, es yus mus no tej yus yuav tau ua cov hauj lwm uas ib hlis nyuag zoo zog. Cov laus mus mas yuav tsum ua teb xwb ne yom. Muaj ob niag npawg nyob tid mas tus ntawm ib kuv tseem ua hauj lwm pem, kuv nrog ob niag tham tham mas ob niag hu los nrog kuv tham ib hnub ib hnub mas ob niag hais hauj lwm tim no mas cov hauj lwm uas 1000 tawm 2000, 2500 no mas ntau heev, ntau heev neeg tsis xav ua. Ho yog cov laj naj li 3000, 3500 nce no mas neeg thiaj ua xwb, ho yog cov 2000 tawm no mas ntau heev. Tej niag hauj lwm ua kev ntawv lauj, no los tej niag hauj lwm sib sib thiab xwb na. Tab sis mas yuav yog cov laus no ces cov laus mus cov laus lawv mus ua teb los vim cov laus txawj ua teb xwb ne. Ho yog cov hluas no mus no ces mus ua tej niag hauj lwm sib li ntawd no, qhia ib pliag xwb yus txawj lawm thiab yus ua tsis nyuaj. Ces koj mus ua cov ntawd ces yog piv txwv tias ib hlis 2000 tawm no ces ib xyoos no kuj laib 20 tawm phav ces yeej coj los ntaus nyiaj Nplog ces yeej laib ntau thiab mas yom. Laib mas, Nplog ces lus npav qhov coj los pauv nyiaj Nplog. Yog kawg. Tam sim no lub hnub tawm lawm, ploog pob tus zoo nkauj heev. Txhais cov rau tes mas ntshis ntshis. No, ob tug tsis zog los ob tug nkees los. นี่จะโอนเงินที่ดีที่สุดในเซเว่นเรา Hnub lauj. Nyob nrog no hnub tawm zoo tshaj, thiab muaj coob tsis pom hnub tshiab yom. Nyob toj siab ces tsis pom hnub tawm. Zoo li tsaib no wb muag mas mab hais tsaib no yeej tau zoo muag kawg os, tab sis xiam qhov tsaib no thwm tsawg dhau, thwm tsawg dhau ces tau kaum tawm lab, mus xa mus yuav kiag lawm tau xya yim lab, ib hnub no tau xya yim lab, tej hnub kuj tau kaum tawm lab. Koj tau kiag kaum tawm lab los koj cov khoom zoo nkauj tag nrho lawm xa kiag mus yuav lawm, ua li no ces sub thaib kuj tau xya caum tej ntawd thiab mas, tab sis mas yog txwm ntau ntau kawg thiab, ntau thiab. Koj xib hwb mus mus los los yuav khoom yus no nyob roj tsheb mus tej ntawd ces yus muaj pes tsawg ces npau tau yus tej roj tsheb mus los no thiab os, tej niag roj mus muag es qhov no yog qhov yuav tshaj li. Khaub cij no ne nyaj. Puas yog khaub cij? Khaub cij no thiab puag tod. Tau lub tom no thiab ntau. Yog kawg, tab sis zoo nkaus, tab sis hauv no zoo nkaus tsis tshua kim mus saud. Lub yog pes tsawg ne? Peb noj mov tim wb ko noj phav kab phau ib qho me no ib teg, los cuag phav noj tag tsis tso. Tam sim no ib pliag los tso mog. Tam sim no tuaj txog ntawm khiw tsheb na, xab tha nis los pais nyob rau tim no lawm xwb. Nyob rau tim qhov uas nej pom no xwb na. Ces nkag mus tid ces ze tiag lawm. Ces sab sab qab ces caum wb mus kom txog rau tid, mus tsom tsom me ntsis tim khiw tsheb los pais tid rau nej sawv daws tau saib yom. Cov thiaj li pom lawm no los ho pom, cov tsis tau pom lawm no los thiaj li paub tias zoo li cas rau li cas no nyob nyob yog nej leej twg tau los tau tuaj tuaj txog thaj chaw no ho tsis muaj tsheb lauj, ho tsis muaj leej twg tuaj tos lauj no los kuj txhob siab deb yom, los pom no ces kuj sau ntaub sau ntawv rau wb hauv no. Nim no wb mam tuaj pab tos nej xa nej mus rau tim nej qhov chaw los yeej tsis ua li cas ne yom. Ces nej ho nrog wb mus qhov no rau tim seb li cas, yuav mus tsom tsom me ntsis tim rooj vag tid rau nej tau saib os. Nyob zoo na, yom, tam no Xaj nkawd tuaj txog ntawm khiw tsheb los fais no lawm, ces nkawd tseem tos tus nqa pib tsheb tuaj rau nkawd, nqa pib tsheb tuaj rau nkawd ces nkawd yuav mus ceeb pib tsheb ces nkawd mam li nce no. Tsheb zoo nkaus li lawv ceeb pib tsheb yog 7 moos xwb, neeg coob coob li no tuaj nphoo ntxuav li no na yom. Nram no yog qhov chaw uas lawv nres tsheb. Nram no yog chaw nres tsheb uas nres pes ib hnub ib hnub ntawd yom, faj tsheb nyob rau ntawm no. Os, zoo seb. Rov qab ntsib cov phooj ywg nyob pem zos yom. Sab tom no, sab tom no yog qhov chaw mus ceeb pib na. Yog leej twg yuav tau pib ces mus ceeb pib puag tod, nkag hauv ces mus ceeb pib ces pais nce tsheb rau sab pem yom. Yog leej twg ho los tshiab ho tsis tau paub tuaj tshiab no los tuaj txog ntawm no lawv yeej muaj cov neeg pab yus mus yuav pib huv. Dhau qhov ntawd los nkag ntawd lub tsev ntawd rau hauv no ces koj mus tos khiu yuav pib hauv yom, rau pem qhau tawj pem cov xiav xiav pem no na. Ces los qhia qhia li no rau hauv no sawv daws tej tug yog leej twg los ho tsis paub lauj no los kuj los saib, los saib thiab los raws li qhov kuv qhia no ces laib lawm yuav pib tod ces los ceeb pib rau tom no ces nkag mus rau hauv na. Ces los muab tsom tsom li no, nrog dab laug nkawd tham peb los tsam nkawd ho yuav pais lawm. Hnub tawm tuaj puag tim no zoo nkauj tshaj li na. No ces peb xa dab laug nkawd tuaj txog ntawm xab thas nis los fais no lawm. Nkawd yuav pais khiu 7 moos kheej ces peb kuj sawv ntxov kawg tuaj. Thaum tuaj twb tsis tau pom kev li no ces hnub twb tawm zoo nkauj puag tim no. Nyob hauv Vias no mas pom hnub tawm zoo nkauj tshaj plaws. Nyob pem tsev, nyob pem toj siab ces roob hav loj loj ces yeej tsis pom hnub tawm, hnub tawm ces twb yuav tas su. Cov no ces yog cov tib neeg thib uas lawv tuaj pais khiu sawv ntxov 7 moos kheeb na yom. Neeg mas coob tshaj plaws li. Es neb mam pais na, neb mam pais, pais txog ces ho qhia. Nyob pais nyob. Wb mas wb nyob ze ze xwb. Pais lauj. Pais na, yuav pais ces wb yuav rov qab pem tsev thiab. Nyob, dab laug, bye bye nawb. Bye bye. Ua phob thiab ua me peb yuav mus tsev lawm os. Dab laug muab pas twm rau. Dab laug muab nyiaj koj pem. Dab laug muab ob lub qe kuv. Tam no yuav pais ces wb yuav npaj nce tsheb ces wb ho yuav mus thiab tsam pliag tsheb coob ces dab laug mus sib tos tsheb tim tej fais dees tej os. Ces ua tsaug nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, txawm nej nyob rau lub teb chaws twg, nej kuj los caum caum saib saib wb thiab, txhawb txhawb nqa wb thiab. Muaj lus ua nej tsaug ntau na. Txij no no ces tej wb yuav npaj rov qab pem tsev lawm. Ces ua tsaug qhov nej los koom saib wb na. Bye bye, bye bye, koj mus xauj tiag.